Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 29 December 2023 ong·a. Ia attamgipako na·simangna mingdok koborrangko ra·baaha. Na·simang ia video-ko bon·e niangchina da·o joljol koborrangko mingsing mingsa dake an·ching niangna. Skanggipa koborara ong·aha. Drugs jakale biji su·gipani video giproroangengon Shillong Laban Circle-ni KSU dol Shelter Home Kenches Treasures-oniko raid ka·angaha. Ua viral video-ni gitade mande saksa Shelter Home area-o drugs-rangko an·tango biji su·engachim aro indakachi ian niamgri kamko ka·enga ine mesokengachim. KSU-rangni aganani gitade Shelter Home-ko SMB-ni gita name dake nirok sandianirang dongjaengachim. Video-ko nie badia biap ong·genchim ma·siani ja·mano Laban police-rang KSU dolni manderang baksa Shelter Home-ko raid ka·angaha. Uandake uamang adita bijirangko, drugs-rangko chipchakgipa container-rangko man·aha. Indiba manderangko saksakoba rim·na gita man·rikjaha. Maina uanoni manderang kattokahachim inenba koboro janapataha. Minggipin koborko niangskana. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani guitar dokgipa social media-o viral ong·ani ja·manode uko Anand Mahindra, jean Mahindra Group-ni chairman ong·achim, ua re·baenggipa Mahindra Blues Festival jekon February-o ong·atna gita siengachim, unona perform ka·na gita invite ka·ataha inenba janapataha. Uani invite ka·atanina Chief Minister-ba reply ka·anganiko dakangaha je ua perform ka·na gita namnikbegenchim, indiba ua practice ka·na gita nangkuenga inenba ua janape reply ka·aniko dakangaha inenba janapataha. Minggipin koborko niangskana. Assam a·doko government employee saksa ULFA I bobil dolna support ka·e social media-o post ka·ana police-rang uko rim·aha. Ua mandeko Dharma Datta inenba minga aro ua Nagaon district-oni ong·achim. Ua saksa Nagaon Municipal Board-o kam ka·gipa ong·a aro uandake ua Facebook-o dingtangmancha angaba ULFA I dolo napna gita skengachim inenba post ka·anirangko dakahachim. Unasa uko rim·aha inenba koboro janapataha. Minggipin koborko niangskana. Manipur a·doko so·so jengjeng ong·anirang da·o ka·sin ka·sin dake namkalangengon mingsa obosta ong·angtaiaha je Akhu Chingangbam minggipa jean saksa musician ba singer ba lyricist ong·achim, uko dengue manderang silai todingdingenba da·si salni bako rim·srukangaha. Uandake uko uni nokonikon Imphal East District-oniko rim·angaha inenba koboro parakaataha. Minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Ia December jao Russia a·song Ukraine-ni kosako bang·a missile-rangchi chadrapanirangko dakangaha. Jeon uamang Odessa-ko, Kyiv-ko aro uandake gipin biaprangkoba chadrapangaha. Uni a·sel residential building-rangko nangengaha aro uandake rocket-rang, missile-rang ga·akdapeani a·sel sak 11 manderang siangaha aro sak 70 baten manderang saknaaniko man·angaha inenba koboro janapangaha. Dake minggipin koborko niangskana, ian Israel aro Hamas-ni kobor ong·enga. Sal 84-gipa ong·engaha ia jatgni ba Israel aro Hamas-ni dakgrikaniba. Uandake Gaza Health Ministry-ni parakatani gitade uamang emergency ong·gipa patient-rangko sak 20-ko Egypt-ona ba Egypt a·songona sana bananiko dakna gita watatgen inenba parakataha. Uasan ong·aigija Hamas-ni delegate-rang Egypt-ni ceasefire plan-ni gimin chanchirimna gita Cairo, ian Egypt-ni capital songjinma ong·a, unona re·angna gita am·enga inenba koboro janapataha. Ia attamni koborrangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantiko mitelbea.